Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mukwai twalakwatako ukulanshanya na ba Honorable Miles Sampa. Mukwai tumfweko amalyashi yamo yamo ayaleshita security makamaka pa social media. Mukwai cawamisha twomfwa pa kanwa kabo. Honorable mwaiseni kuli ino short interview kai mukwai twatotela nganshi pantu kwena mulafwaya inshita uh, kutila ati mukwena mwasuka ku mepusho yamo atemwa no kushita connect no mulabasa wa radio yangeni kuno kulwapula no kulanda na bena lwapula. Mwabombeni kai mwashibukeni Honorable. Bwino kutotela bakunda wesu ku Addis Ababa Ethiopia tuli ku milimo sha Pan African tumwana shenda tanya so kwenda nga bakwita ku Africa Union kwaisa ku ma conference nga bomba na ku Zambia and mposha bonse abamu bakula baleumfwa ku Kunchelenge ku Kawambwa ku Ilengi mumanza ku Bahati na Ng'ombo ku Lwakula ku Menshi na bonse aba abapa bena kati apo na balunda bonse ku Kawambwa ko na abapamanza abaushi mwaushi na ulwimbo waba bandi ba Balima Jazz Band. Aba O ba PK. Mwaushi namiposha bonse bakulwapula lesa abe naye kumwe lwipusho mwachipusha bakunda sana. Mukwai kwena chalanda makamaka uh, page yashi makamaka video ileshita security mukwai pa social media uko ba Victor Kapungwe abene baita okutila ati Mr Ground FBI mukwai baleilishanya okutila ati mukwai yo ine teti ndelala pampasa eli mukwai boss alenda mundeke tobele mukwai kwena tukafuapo inshita kwena nalemona okutila ati kwena mwalima mwagwa Addis Ababa kwena baganga nabende kwenda nkabatumina phone kula kwenda bakutukalanshanya mukwai bakashite clear mukwai abena lwapulana bena bakomfwe kubushe finshi fileshitika mu chipani cha PF eri mukwai n'olubali bantungulushi ba Miles Sampa mukwai ngefo ngapo muli. Echiwemba chatira timikikula pamota ibula kushenkana olo Kapungwe mwana akasembe nga kuli chamukalipa kulanda e politics tulefwaya noti nachikukalipa osungileshe kumutima yafinalandile chilishe bwino tapali nobafya twalilanshanya nakwe kaleli na bakuno pamwe na America bali abana babili shatayamona pa ma politician kwati balya e ma politician tulefwa muri branding balabombesha balibombesha emilimo kwenda na makasale ulo kwenda chalo chonse kulanda tuchinje PF ubu leadership bwa PF tufumyepo bali abayisa mukuka leadership twali kupanisha emirimu nabo twalibomba. Ekikalamba futi olwo tulebomba emirimu abantu kulya omuntu wikala bwino so twalilanshanya nakulaba balipirira renti abanyamata kiramwenshi nokubafaire endrama shakulila olwapa nakulaba kita connect tubafaire enchito batashimoneke tukabafaira capital bakambe business balekita business emirimu lesampera ebo beka n'abengi nali bafu okubakita empower nakale so ndebomberapo emirimu nkifyapa twali pankondo baya banjita ati iwe mu Zambia Miles Sampa uli kapashi isakuno tukita address tumfwa mano yobe kyo banjita ku United Nations, ku Africa Union, ku Pan Africa Parliament bakutumira ne ticket waisa kuno kirabo kikubale kupira kuno tuma allowance tuma dollar. Elilya nga nabwela nga notumadola nakanyako ubo ndefwaya nasanga mu nshila ku matero. Neli ndebwela Kapungwe wine utumadola nkamuletelako na America. So lyashi lya mulupwa lilya lupwa ZANU-PF and ebo beka na kuntanshi ba youth nkalabomba nabo inchita yandi yakulaba bachita connect kuma contract, not fye ya government fila balecita bakale kano fye government, awe ma businessmen, networking, balanda ati networking, ukwishiba abakwete indalama na balya bashikwete kubachita connect, bayafwana ni business nga ni imilimo ifyo fine. So lyashi lya Victor Kapungwe na Chama au twalicita resolve, tapali n'obwafya, lyashi lya mung'anda. Chisuma, honorable, limbi kuchira timposera sana ichita naife pantu patwala mumapepo nomba limbi chitwa timukuichiwa makamaka on the other side of PF na bena nga chakuchira ati baisa kulimwa apa muli mubutungulushi, then balanda okuchira ati kwena tuchite reconcile. Are you willing to do that? Ani nabo Christian kwaba okusunga ekintu ku mutima, fintu ngolo twalwa n'oli wonse twalushanyana nine mulufyenyo wena nandufyanya, within a minute nga bayibwera mwabene balufyenye. I have no problem. So yes, I'm willing to work with anybody. Fya kunuma fishale kunuma, nalilusa kwa ma election mu PF na nalibwere twabomba nabo abawinira balungu ija bawine mu 2014, nalibwerere kyankalipa naye nekipyu, still nabwera twabomba nabo nga kuli bamu abali nekipyu kyali bakalipa bali bali supporta tabawinine lesa alisho fyachitile fintu nga mumano yakwe ninshita yakwa Mao Sampa, afterwards kukwesa bambi. So nga balefwaya bese tubombe ndebeta sentubombe natusunge umukoshi obulungu tabwayafya umukoshi ni PF nindi bulungu fye na bulungu bumbi bukesa. Yes, to answer your question, very much willing with both hands to work with everybody. Limbi, honorable, under limbi 2 minutes limbi fye, bushe kwali wapo yambi ama rumors ali mfika again social media okutira ati kwena iyo ba honorable ilyo balishita organize ya convention yali kupa 24th October 2023, mukwayi balishita balilaya abantu imintapendwa bambile kuti walemo nokumona kutira ati kwena ishindalama shaifi balilaya omuntu. Bushe chishinka kuti ati kwena nga twali chitunga chabombeka nkesa mipera? Bushe chai chishinka nango bufya? Yali amafiga balilanda ineshataraikatapo nendalama shilya 250,000 shabufi shibe nabo balelanda babashita fyatikalanda efyo nali batwala ku kidye nde batwala ku koti for defamation. So ati baye balande ni bani nabalayile kwi ineshicita politics yakulaya kushita abantu nanda fyo ninga bachitira olo bamvotera ninkwata olupiya ndafu abantu nokuba kita support. So balya balina chipata babufi bakumambokosha bashitata twabufi shatwishiba nali baloya bandi koti mukushita ceremony pamwe na ka newspaper kalya kaba ka Richard Sakara ka Daily Nation nako kabufi. So nshibe muza bantu babomba n'abayibira endalama sha chalo ebakwate fima figures ifikulu ine shaikatapo isho ndalama balelanda ine mbomba fye yaralebomba ku banki indalama nalipangile nshipf tailawina nashita amayanda nashita ama assets naingisha mu business opo ndirapo pe ututuma allowance mpaka ku parliament ndakanya kulya nabo. So uyo ati ninkupele 250,000 shaiba shakebepo so kinalashaka mu 250,000 yo shakwata kuba bomba na balya baleba mukutekwa amabiliyoni n'amabiliyoni nomba mwashita shilya baleba lesa shibala shakwiba talama lesa bwangu olofuti shilasungunuka bwangu kwati nipata nga waibika pamulilo ofe isungunuka none bonse abaibile ni PF tuli mu power baloleshe bali kwi kila shonse shalisungunuka. So abo baletera abakuchipata abo fisha beshiba tukakumana mu koti bakalanda uko nabalayile bakafuma video nga ni audio no babufi bamwe bakakakwa n'obufi. Honorable, twatotela nganshi. Kwena tatotela sana, pantu ilingi line mulafwaya inshita nokulanshana nomulabasa wayangeni nechintu bwingi. Mukwai abena lwapula, mukwai, twatotela nganshi pakufuwa kwa kashita, kumona kuti ati kwena mwafuma ku milimo yakakata nganshi iyo mulebombako ku Addis Ababa. Mubombe omutende, Honorable. Natotela nkesatandila ku lwapulo uko nkese lyako isabi ya mbowa, umunofu wa mbowa. Mukwai, mukatusanga. Natotela, esami pale bonse. Eya, mukwai. Totela. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.